Pozdrav svima, dobrodošli u Sava Cvele kanal. Ja se zovem Sava Cvetković i imam 11 godina. Ne znam zašto sam to rekao, ali nema veze, danas igramo Skywars. Odnosno Minecraft minigames po nazivu Skywars ili Vonga rat na nebu. A ovo je Nether Forte, to je rat na lavi. Ili rat u Netheru. I slobodno pišite zašto ne snimam na Mineplexu, neću se ljutiti. Zato što ja nemam premium, treba da ga nabavim, u stvari možda ga neću ni nabaviti, što nemam novaca. Nemam novca, šalim se, ko nema novca, on je budala. Kakav kill, you mother sucker. You sucker, mother sucker. Ovo je... Samo je pipnuta je. Kako da izađem gore? Evo ga. Face sam capture, naravno, stavit ću link u deskripciji od... Begaj, beganje. Failao sam, nego nema veze. Baš mrzim kad failam. Oh. Ne! Debil sam. Ova epizoda neće baš dugo trajati, zato što je sad 20 do 1 ja idem u školu. Znači Bože. Nema ga niko Srbin. Ima ga ovaj Saša 1, 2, 3. Ali on ne igra sa nama. Da igra sa nama, ja bi se. Jer je on Srbina i ja sam Srbin. Vlastenca. I vi pišete neka pitanja, slobodno. Ali ne kažem ja. Tek je drugi klip. Molim, šta? Na takmičenje što su pisali. Ne. Učiteljica Sanja. Nije nešto za vas. Kao što bio sam na takmičenje pa zato. Pita me Čajo. Moj čača. Pita moj čale. Ali ja baš mrzim nazive kad neko zove svog oca. Ili svog tatu. Čale. Mi se to zgrozi. Aj, vegetimeri. D3 Devil 26, D3 Devil 96. 2-1 u stvari. Ma šta je bro ovo? What the fuck? Miri se. Ha, umro jedan. Ja ću idem da umam tu tebo. Onog ću barem da napravim neki kill. Kill him! I ubio me! Bravo, čestitam ti. Pošto sam ja noob. Svi slobodno pišite u komentare Sava klapa noob, Sava klapa noob, Sava klapa noob. Sad se vi pitate odakle klapa. Nego ne mogu sad objašnjavam. Meni se baš sviđa ova tekstura. I oko 2-3 teksture od Huahvija i pozdrav za njega. Naravno on me neće razumjeti.
Kaj be? What the fuck? Nemamo. Ko hoće? Mrtav. You sick. Ma desi! Pa daj brate, nikog ne vidim, ono me tako ubiju. Kako radite kao critical, meni spormiš? Tata, čale, možeš malo da čutiš. What the fuck, nisam ni vidio. A, krenuo sam. What the fuck is this, what the fuck is this? Oh, oh, what the fuck is this, what the fuck is this? Jesi ti nemoj da lažeš čaču. Neko mi prelazi. Begam gore, beganje. Beganje. O, da beba, da beba. Ubi ga bre! Uo ga kilo, sad će salatu da uleti. Kao bum! Desi! I meni mora da zalaga uvek! Odigrat ćemo još jednu. Futiu! Ajde. Tako. Eto. Ispadne mi miš iz ovog Fastman Capture-a, sam se upitao ti ispao. Ne znam, pitaj nastavnika. Pitaj čaču. Idemo. Tak. Da li da ripnem? Aha! Begaj be dečka! Begaj! Usrao sam se, ljudi. Stani. Idi boga, bro. Ja, još jedan! Daj Bože da pobedim. You sick! Sword.
udara bre. Neću da... Ja ću ovdje umirat. A da li je moguće? Sad ću završiti epizodu. Ljudi, nadam se da ste uživali u ovoj Minecraft Skywars epizodi. Odafelo sam. Ali nema veze, vidimo se u sljedećoj.